Dave Grohl est l'un des musiciens les plus célèbres et les plus influents du milieu, mais beaucoup ignorent les détails de son premier mariage avec Jennifer Youngblood. Les fans de Dave Grohl, leader des Foo Fighters et ancien batteur de Nirvana, savent certainement tout de son mariage avec Jordyn Bloom, sa femme depuis 20 ans, mais peu se souviennent qu'il a déjà été marié avant. La première épouse de Dave Grohl était Jennifer Youngblood, une femme qui l'a aidé à surmonter un chagrin d'amour et la dépression causée par le suicide de Kurt Cobain. Dave Grohl et les Foo Fighters en 2000. Source: Getty Images. Dave Grohl, éligible à 2 reprises au Rock. Depuis 2003, il est marié à la productrice et réalisatrice Jordyn Bloom, avec qui il élève 3 magnifiques filles. Le couple a accueilli leur fille Violet May en 2006, After Willow en 2009 et Ophelia Saint en 2014. Grohl est un père attentionné, et ses filles semblent avoir hérité de son talent musical. La séparation de Grohl avec Youngblood l'a profondément affecté, mais des années plus tard, il a confié que cela était dû à ses infidélités. Beaucoup ignorent que Jordyn Bloom est la deuxième épouse de Grohl, et qu'il a été marié à Jennifer Youngblood pendant plus de 3 ans, et que la fin de leur relation a ébranlé les Foo Fighters. Krist Novoselic, Kurt Cobain et Dave Grohl en 1991. Source: Getty Images. La pochette du premier album des Foo Fighters, en 1995, représentait un pistolet désintégrateur utilisé par le personnage de science-fiction Buck Rogers. L'auteur de cette photo est la photographe Jennifer Youngblood, la première épouse de Dave Grohl. Mais la contribution de Youngblood au premier album des Foo Fighters ne se limite pas à cela. C'est elle qui a également inspiré le premier single du projet musical, soit la chanson This Is a Call. Grohl a écrit la chanson dans sa chambre d'hôtel, lors de sa lune de miel avec Youngblood à Dublin, en Irlande, en 1994. Il a déclaré: « Le couplet est moyen, ce n'est pas grand-chose, je l'ai écrit dans une salle de bain, mais le refrain, en revanche, signifie beaucoup pour moi. C'est moi qui ai enfin dit adieu à mon passé. » Brian May et Roger Taylor de Queen, avec Dave Grohl, Taylor Hawkins et Nate Mendel des Foo Fighters lors de la 16e cérémonie annuelle d'intronisation au Rock and Roll Hall of Fame, en 2001. Source: Getty Images. On sait très peu de choses sur la façon dont Youngblood et Grohl se sont rencontrés, mais ils se sont mariés en 1994, et le musicien a expliqué qu'ils étaient très jeunes lorsqu'ils se sont passé la bague au doigt. Il a raconté: « J'avais 25 ans, ma femme était encore plus jeune. Nous n'étions pas prêts à nous marier. Elle me manque énormément, c'est la plus drôle des bizarreries que vous ayez jamais rencontrées dans votre vie. Elle est absolument adorable. Cela aurait été mieux si nous ne nous étions pas mariés. Mais on vit et on apprend. » La séparation de Grohl et de Youngblood l'a profondément affecté, mais des années plus tard, il a admis que cela était dû à ses infidélités. Sa chanson Everlong a été inspirée par la douleur qu'il a ressentie après son divorce. Dave Grohl et Pat Smear des Foo Fighters en concert à San Bernardino. Source: Getty Images. Le chaos provoqué par le divorce de Grohl et de Youngblood en 1997 s'est répercuté sur les Foo Fighters. Pat Smear, qui était proche de Youngblood, a quitté le groupe après cette séparation. Les Foo Fighters étaient au bord de l'effondrement, et Smear et Grohl se sont séparés pendant des années. Puis, ils ont fini par se réconcilier et Smear a réintégré les Foo Fighters en 2005. Informations sont connues au sujet de Youngblood qui s'est faite discrète au cours de ces 26 dernières années. Peut-être remarié ou a fondé une famille dans sa ville natale de Grosse Pointe, dans le Michigan.
Où qu'elle soit et quoi qu'elle fasse, Jennifer Youngblood fera toujours partie de l'histoire du rock. Lire aussi, Jordyn Bloom est la talentueuse épouse de Dave Grohl et la mère de ses 3 filles. Pour lire davantage d'articles, abonnez-vous à Momama sur Google News.